Apa tukufika hapa pa program yathu ya Moyenda paja tufande kuyenda kwa Yesu Masewera. Hapa ndikufika hapa ndi pa Chingeni. Ndiye pa Chingeni anthu ngapita ku Lilongwe timavadziwa kuti pa Chingeni palise wina upita ku Balaka wina amapita ku Lilongwe. Kodi ndipite ku Lilongwe ku Balaka? Lero Balaka lero. Lilongwe yukhala ngati ya indicator car Balaka. Yeah, so Balaka, here we come. Tikatendo tamene Balaka sipano. Tsono Balaka tufuna kuti mukaone tikodipa Balaka pali chani. Inde na munafika hapo pa Balaka koma paliena pa Balaka sanafikepo. Ndiye kupyole mu program ya Moyenda. Ndikufuna ndizikutengani kupyole mu kamera imeneyi mukuonetsani malo amene inu mwina simukakhalani mwayo kuti malo mwaone. Ndiye pa Balaka ngati mmavatu Balaka ena kapena muli ku Zuzu ena muli ku Kasungu ena muli ku Nsanje ena kale mu Mlanje kucholo Balaka simunakone lero mukuona pakanema wa mibawa chifanda siyanse wopita ku Lilongwe malowera kumene kuti mukaona kuti kuli chani kuli cathedral ina yake ya church chathu chokondeka cha Chiroma yosangalatsa kwambiri komanso kuli Andiamo campus kumene anyamata ambiri amene kumayimba ayimba mbuyomo ngati achina eno kimbandambanda ulendo a Charles Saku osayiwala the Banda brothers Lucius Banda ndi Paul Banda adaphunzira pamene kwambiri ndi mukapaone khala pomwepo pamene demo ndikutumuka Moyenda tiye nditenge ndithu pali Sosola Mosque madrasa imeneyo ndikupetu pano pandi mpasosola pamene chifukwa pali skulu iyi yochedwa Sosola ya LEA primary school imene ndikupetu kuti mbali ya Balaka ino ndiyo sasowa anyamata ambiri amene munabwera pa Sosola ndi apatu lero mubwere pa mibamu paone Sosola primary school ndikudutsa ulendo wopita ku training center wopita ku Balaka town pa Sosola mupa kumbwira pa Sosola anyamata ino kaya muli ku Lilongwe ndi ku Blantyre simunaphunzira pa Sosola primary school pamene tadutsa paja primary school yotchuka kwambiri mbambo choncho ndithu ndetu kudutsa super Zouk Lodge anyamata amalawa amene ma business kuwaponya mosiyana kudutsa super New Jerusalem Pentecostal Church anthu amene akubalaka mukudziwa malo amene wapa New Jerusalem Pentecostal Church Moyenda amene ulendo ndithu kumapita so it's cathedral ni manage church and chimenechi yes man yes mama bobo sharp mukanga mudabo tabwera atu ine ndithu ntimonalasa pasu ndilowere ku Balaka koma tsopano naona ku Balaka kuno munthu amene angandifotokozere za chiyambi cha Balaka ndi mmene Balaka yakulira simungakhaleso wina bwena khala inu olo kapena mwina achimwene anu acha apo simata apo sepo ndapo kulibe meta tino yayi tipita ku Ling'ono Kabwino. Ndakondoko basi. No, phiri takulandira. Sisomo kwambiri. Tsopano mumatani pa. No, pano pa mujamanenera. Pano pa parish, pa Balaka parish. Chabwino. This is my home. Yes. Kwa ineyo pano si pa chali chijabe. Chabwino. Koma pano ndi pamene ndithu moyo
woti mwina anthu adziwe kuti Lucius ndi ndani ndani zinayambira pano kuteko apa munangobwera kuti mudzatani ayi apa nangasilero ndi Sunday timapemphera pamenepa ndipo tatuluka masi ya kumama wako ndetati basi zibwerera ku nyumba ndi akulu inu mwangotigwirira pabwino pakona pano. Programu yathu yamoyenda monga ndanena kale tili lero lino kuno ku Balaka ndipo ndikufuna kuti mulipe kunyumbako muone kuti pa Balaka ndipotani pakula bwanji kwa anyamata amene mwatenga nthawi yayitali kunosabwera kaya muli ku Lilongwe kaya muli ku Blantyre kaya muli ku Chitipa kaya muli ku Mzuzu kaya ku Nsanje kumene kaya ku Phalombe kaya ku Mulanje. Screen lero lino ya Mibawa Television tikufuna kuti tikukumbutseni kuti Balaka wakula bwanji ndipo kudanambira pati ndiye monga tanena kale monga matonamenti afika pano ndakumana ndi munthu wachikulire sipankhani yazoyimbayimba yokha monga timadziwira kuti Soldier Lucius Banda komanso munthu wamkulu mumadziwa ndi MP kuno ndiye monga khalanga munthu oti ndi MP ndiye kuti mwini delali ndiye ndiziyankhula nawo inde ngati woyimba koma lero lino ndifuna yankhula nawo ngati nzika ya Balaka. Ndiye ndakonda kwambiri olemekezeka kuti mwandilandira. Ine sindithiwa kuti Lucius lero yani mundidziti olemekezeka komanso sikhala nkhani yokuti kuti tikulowa ku Chipani yayi koma iyi ndi title imene munayo padakali pano ndiye ndifuna ndikulemekezeni ngati olemekezeka MP wadera lino kuti pachambati constitution yanu ndi chani Balaka North mene nachitira Balaka msewatala uwu mukafika pa chingani paja uku ndi west uku ndi north tereri chali chino chili mu west ngakhalebe zimangokhala ngati zonse zikuyambira pa tawuni pano mbali iyi ndi Balaka West kwathu ndi Sidya Ilolo Sidya lila lija ndi ku Balaka Central East uku ndi ku Balaka South makonstituency wa sanazambira pa tawuni pano. Was it by design or kuti aliyesadzira wako town imwini? Ndi design koma besi yabwino kwenikweni timakhumbira akanatha kutidulira ngati Balaka Central sikanakhala bwino chifukwa kumakhala kovuta kuti usunge ma interest anthu akumudzi kwenikweni ndi antawuni muno kumakhala kanchino kuti nonse mavutika choncho wina yonse adule pang'ono akapiteza kumudzi akumbukirenso town inonse chimodzimodzi ndika challenge pamene akanangodula ntawuni muno ndiye kuti munthu apano pabweza kumangana za chitawuni basi akumudzi kumaita concentrate za kumudzi chwa mavuta makhala osiyana ndithu kuno ku Balaka ndiye mwati ine chinthu changa chinacho kuti ndione malo osiyana amene akuoneka kuti Balaka kuno ndithu ndi amene adayambirira ndipo pa mchombo tingane kuti Balaka uno mchombo wake wene ndi uti tingayambire patu tikapeza Balaka ili ndi anthu osiyana amene anayipanga kukhala Balaka koma tinene mosabisa Balaka parish ya Katholiki ndi imene inapanga Balaka kudziwika kwambiri kuzera mu nkhani za nyimbo mutha kuona kuti parish ino inasegulidwa 1961 mutha kuona pamene paja pali mtanda paja pamene paja pamene panali guwa la chalichi choyambirira pano chimene chinamangidwa 1961 titagumula ndi kumanga ichi 1994 tinasungabe guwa limene lija ngati memory zitayambika pano kumeneno kuna badwa no Andiamo ndipo kumene kotine tikafike chifukwa ndikapanda kukafika ku Andiamo ndiye kuna kuti ola amene akuona pano so sandikhululukira ya noku kuli history ku Balaka kuno kuli history chifukwa zinthu zambiri zinayambira kuno ngakhale matipati amene karata ya mabishop ija mabishop aja atalemba kale chidachidwa print kuno print yakenso ndikakuonesani kuti ndi iyi kumene kate imene chidachidwa print atachita kuno tinapangira kuno inapangidwa print kuno andi anthu onyasidwa ndi karata imene chanakawocha print imeneyo kunachitika ndithu zambiri otami pafuna kusintha ndale ija taje timafuna kusintha ndale kutoka kubwere Spanish karata imene ija mabishop aja atachita draft inapangidwa print kuno ko print imene Montfort Media ilipo panali ndani pano amene anapanga zino zichitike choncho pano mafathers oyamba pano panali Father Gripper amene anayamba chama 1961 yo Father Gripper Father Noza panali mafathers angapo koma ifeyo generation yathu inapeza pa china Father
Giancarlo Parazzini. Ameneyo ndi amene anatichitano handover kwa achina Father Mario Pacifici. For Mario ndi amene tidadzamba kumamba kanthawi ya ndale. Ameneyo ndi amene anachita zinthu zambiri. Chifukwa ndi amene anachita move kuti chalichi chichoke umu timange chalichi chanyuwani chimene chino chanyuwani nthawi imeneyo. Komanso mukachionesesa ndi chalichi choti Malawi muno mwina timachallenge abe kuti it's one of the biggest. Ndimakanza tichiwandikire. Chimenecho tichiwandikire chifukwa ndimamva zochitika zake olanga khale maonekedwe achalichiwa. Mundu zabwinobwino atimakanga tichipewa tateni. Ngati munthu zabwinobwino. Je takali pomwepo pamene tikufuna kuti tiwandikire chalichichi ndi bwanawa kuti zochitika zapa chalichisi tizione bwino. Tsopano tayiwandikira chalichi ipo apa ndipofunika kwa basi kunazoona olemekezeka ife timatika mbadutsa umu takanu mbadutsa nthawi yatali ndikuye kuti lero lino ife kamera cholinga chake makhala chimenecho kuti zinthu zina zimene timangoziona tikamadutsa tizikhala ngati tapezano ansala yache. Ndiye ndikuye kuti amene akutiona pano mwafotokozere bwinobwino tiuzeni bwinobwino kuti kodi chalichi chinthu kuti ndikachiona chikuoneka kuti ngati chaching'ono. Inu ndemu kuti ndi chachikulu. Ndatuza ukulu wake ndi otani. Chachi ndi chachikulu inuyo mwangochita tsoka kuti nanga simabwera titatuluka atseka. Koma ndithu chachi ndi chachikulu. Chimene chimatenga ndithu pafupifupi 2,000 to 3,000 people. Chikati chikhute. Mawingi amene mukuona pene pawa wingi imodzi imatha kutenga 700-800 people. Mene mukuchionera chisono wingi okaichi. Kodi chimawingi angati? Mawingi alipo atatu chifukwa inayo imene ndi mtanda. Inayo ndi imene timati sacristy kumene kumakhala ansembe ndizovala. Ngati kuma office. Kuma offices, yes. Koma mawingi ndi mawingi atatu amenewa. Iyi ndi inayo. Komanso pali wingi inaso uko yaing'ono. Ndingena kuti mwina akwana mawingi 5. Chabwino. Each wing imatenga ndithu anthu ankhani almost 700 people. Which means ndi chachikulu ndithu kwa basi. Nthawi imene chikatseguliridwa 1994 it was the third largest in the world. Third largest in the world? Yes. Chifukwa nthawi imene ankawerenga St. Peter's. Chabwino. Ndiye panali St. Basilica. Ndi chichi chinali cha number 3. Kutanthauza ndithu anali machechi inali number 3 yaikulu kwambiri pa dziko lapansi. Amalawi timadziwa zinthu zambiri kodi chinthu chimene pa dziko lapansi chinthu chanu chonkumankha kuti chikulowa mu gulu lokuti nchowina mafuna kuti machinyadira. Kumachita highlight ndi natural monument imene ndithu. So chinamalingidwa chinatha 1994. Chinatsekulidwa 1994. Kumanga tinayamba ndithu 10 years prior that kumasonkha makobiri anthu timapanga mipikisano yosonkha ndrama every Sunday ndimakumbukira kunduza kuti ndithu chachinamangidwa ndi makobiri Malawi ani achi. Yes, anthu akunja anatithandiza koma Malawi anadzipereka andi Malawi mmodzi amene ndiye nakumuchula anatisiya. Chabwino. Ameneyo anagwira ntchito kwambiri. Anali mnyamata anali amapanga mabizinesi ake mtawunimu timamuti Davis Ndalama. Chabwino. Ine ndimakumbukira because nkuti ife tilocheperako chifukwa chali chichi pano pamene tikukambamo chinayamba kumangidwa ndithu tili ma 20 chakuti years old. Tili ma teenagers actually. Koma iyeyo anali woti ndi wankulu akuchita bwino. Koma every Sunday timamva kuti Davis Ndalama wapereka mwakuti. Ameneyo mzimu wake usendi mtendere chifukwa anatisiya koma anachita pampini ndrama mwa Kristo akunoka ina yake ife ndi mmodzi amene anatumiza ndalama kwambiri. Anthu akuitali anatithandiza obviously koma no Amalawi be anatenga mbali ndithu.
chimasonka mochepekedwa mathumo mwemo. Ndiye mwati wankulu wake wansembe anali ndani pa nthawi imene? Father Mario Pacific. Ameneyo kodi anachoka no? Iya alipo komabe akugwira ntchito ono ku Andiamo kumene amapanga ngati kungothandiza chinyamata choncho anakanga papumako. Koma ndithu chamatenga anagwira ntchito nthawi imeneyo. Tinganena kuti Balaka Parish kuti ikhale Balaka mmene kuonekera lero. Zambirizo ndi Father Mario Pacific. Kodi imene ndi parish kamene ti cathedral? Kodi no. Okay, cathedral ndi regional headquarters. Kind of chwa madiocese aja ama khala ndi size ngati almost ngati region. Tinganene kuti ife a Catholic ndi diocese 7. Diocese it comprises of a district mina 4 3 ndiye headquarters ya diocese ndiye mene machedwa cathedral. That's parish ya bishop. Inetu ndimesa ndi size ya church kukula. Kokuti no mundikhululukire amene mukutona pano chifukwa ine mwene madutsa posema imati mwayiona cathedral mwayiona cathedral. No. Then mukuti parish mbona ngati mukuyinyoza kwa basi? No, actually ine cathedral ndi chikacha chikulu bwino chichalichi. Cathedral ndi parish ya bishop. Chabwino. Monga ngati this diocese cathedral ili ku Mangochi. Kumene kuli Mangochi diocese headquarters kumene bishop amakhala. Normally ndi choncho mkaone kuja Blantyre kuja Limbe Cathedral a bishop amakhala of course yakusiya kuja komano his parish ndi meneno choncho chikwawa chimodzimodzi kudedzanso no ndadziwa zambiri kwa basi. Nditudi Tsopano kunyadira kwache kwa anthu abalaka kumakhala kotani akamaona chimenechi chechi chife timachinyadira kwambiri nchifukwa chake muone kuti pamalo pano ndiposesedwa bwino ndipo samalika bwino timayesesa ngakhale sikopheka kusunga nyumba ngati imeneyi chifukwa even mabero a church imene mutakuona maspika ndi electronic simabero ajo kuti machita kukoka their time ndi amalira mu nthawi yake. Timayankhula ndolemekezekawa apa ndipo ndinafunsafunsa kuti kodi chalichichi akamachiona ni ake foto ndi chalichi chokongola zona kokuti ine nimati mmeso ndi cathedral bufaka ine nimeona ngati cathedral ndi chalichi chakula kwambiri koma ndiuza kuti hayi sikati yake ndi imeneyo ndi parish ndithu koma ndi chalichi chokuti tikamadutsa mu chimakhala kuti no tonse ngumati apa wanagona ntchito ndiye munena kuchinyadilira mumanyadilira bwanji? Ifeyo timanyadira tikamabwera pano sande lililonse kumadzapemphera muti mmene muti machinyadira kwambiri ndithu. Inu Phiruko? Ineso ndi chimodzimodzi makamaka kuti pofuna kuonesa kuchinyadira timachigwirisa ntchito moyenerera kuchisamala chizioneka bwino mmeneso niyo mmene amachionera anthu ena onse komanso ena akenso pono chachi chokongola mkati mwa mitima mwathuso namonso timasiyana kuti mukhalenso mokongola monga mmene chilili chalichi. Komanso zochitika za Khristu pamenepopo kuti nanunso mukhale okongola ndokuzani tu komanso kwambiri inuyo mmene mwaonera sindikudziwa kuti kuchokera mmene mwachokerako mwaonako chalichi ngati chimene mose mukudusamo zoonadi mmene chilili chalichi chimenechi chifeya tikamapemphera timanyadira kwambiri chifukwa chimatipasa chilimbikitso choona kuti mmene chakongolera mmene anenera anzanga onse ifeso kwambiri kwa basi ulendo wako nyumba tsopano nditani moni tolemekezeka kamatuluka tumuchali timaenda kuti no nditu tipatsane moni mwana wa Mungu kwambiri timanyadira itathokoza mwene ineno ndinalitu ndichidwe osakhala cathedral kai koma mbuta timwendonesa malo ena ndiyena amene no anthu akubalaka kunakhoza makumbukira kuti apo ndipo pakumbukira tingalowerenso kuti tiyeni numalandiridwa tiyeni tikuoneseni tilowere kuti panopa titakuyamba ndi townimo kuti tikamalize kwa Andiamo tipiteka in town kumene tikamalizisa nkhani ya zimene no Balaka Parish inabereka chifukwa ine kwambiri history chidwi changa chikhala pano komanso ku
kwa ndiapo ndi kwina kotero komabe tikuoneseni be mbalakamo fact tisanachoke panopa mukayang'ana khomo ilo ndi chipatala cha pabalaka pano chipatala chimene chicha kudusa nsewu kusidyako basi ndiye neba wa chalichi mutha kudapo kuti zandikana bwanji chipatala ndi church chipatala chimene chicha chinali cha mission chinali chosungira anthu odwala khate timaiti Balaka Repros Hospital kumangoti Repra chinali chipatala choti chinamangidwa ndi ma missionaries ndiye Repros techidwaira ditiketi mulayi muno kuti atha chipatala cha mpingo anachipereka kuboma aboma anachisandusa kukhala chipatala cha pabalaka pano mabwerano mmenanga bwerere no kopano anachita extend chifukwa chinali chaching'ono chakulisidwa ndithu mawodi ngakhale chidakali chaching'ono izo ndi nkhani za ku parliament komano pamene paja chipatala chokuti chaliyense no tsopano chipatala cha wina aliyense ndithu ma patient ma admission ali kuchitika pamene paja that's Balaka District Hospital ndi mene icha ndithu that's another landmark yoti no tinene kumbukira chakabwera pano Balaka munthu amene anachoka kuno kale sangakumbukire za chipatala chingati district hospital koma takumbukira ngati Repra koma no katikati mabalaka kumosi kumene kuli chipatala chimene chinali chakale ndithudi koma otherwise pano district hospital ndi chimene chitsopano chimene ichi kale kaja mkamva zoti Hallelujah band imayimba holo imene Hallelujah band imayimba ngati home ground holo yake ndi imeneyi okuti holo imeneso ndi part of imeneyi ndithu ndiye inali holo imene Hallelujah band inayambira equipment ingakhala mmenemu kuti nuso lemekezeka si munamba kumweko ndinayambira mmenemu that's why history ikukhala yophweka kuti kumunambira mmenemu tinayambira mmenemu musoja uja unambira mmenemu timakhala mmenemu timagona nyumba iyo ubwino wake wakubwera pamalo mamaka kwa munthu amene wapanga zazikulu ngati olemekezekawa ngati uyu no Lucius yes nthawi imeneyo nthawi imeneyo tikuti tikapita ku nyimbo no soja tikapita ku nyimbo ndeno ankhale munthu akuletu timakuti uyu amene ndiye mukumva kuti koyambira kwenikweni kukodola gitala kuti kwenikweni ndi gitala ngati keyboard gitala inativuta gitala inavuta koma keyboard ndimene tinali kachitaka master bwino unayambira mmenemu nayambira mmenemu chabwino timapanga training mmenemu ineyo first show ndinayimba nawo mmenemu ndimakumbukira kuti inali I think in 1985 pa 9 August 1985 10 o'clock nayimbira mmenemu ukwati wa munthu amene ankagwira ntchito papali chipampano ngati chef chabwino ukwati wake tinkayimbira bandi ndiye keyboard ya tsiku limenelo nayimbira iyi kuyamba pagulu nsapato yabwinobwino ndilibe ndiye ndimakumbukira bwino chifo choti inkapanga shoko keyboard iyo ndiye naike chikatoni nkuyima pamenepo kuti ukavala no sapato ndiye akachipanga shoko sizingakugwira wakhauli no sapato nalipea fit ndiye matebula ndithu ndiye ukatenga no ujeni ndiye ukatenga chikatoni pea fit kunali kuti sapato saipe kuti sapato tinayambira mochedwa chifukwa thaiza mbiri kupati uputa kuvala sapato timakonda masandasi anthu tomati akakuona kuti lero mukukwera chigamuto ngati anthu amageza kamene muyambira pamene iya tauzani ana moyo tavutika nawo poyamba tinayamba kukhala kusidya uko kunali ma hostel kumene timakhala chabwino anthu unali moyo wa hard chakudya chimavuta kuti chipezeke kuchokera kumuzi tachita struggle pano tinayamba kumagwira maganyu pamene pali church paja kuseri kuja kunali ma public toilet apa church pano mene mu church chili apa ganyu atu number 1 ife timakolopa kumene kuja ma fathers nkumatilipirano school simabwera ndalama simabwera kumanja imapita no ku primary kuja kwa head kuti awa talipirira school ntchito yawo agwira kale matemu amene wawa kusonyeza kuti sukulu inu mmachita kudzipangira nokha ifeyo tinayenera kuyamba tokha ndithu tinayenera kukula nkufika nsinkoti tingati makolopa nkumakamba bwino ma standard 1 tinayamba ndi zaka 10 ife that's why pena ndipena abe kunali kofuta abe kuti yende bwino chifukwa inambidwa mochedwa kwa basi auza nena amene makolo wawo alipo ali ndi ndalama kwa pezeta kumagwa akanadziwa kwa ifeyo skulu inali golide
timakaphera mbewa kugulitsa kupeza fees kubwera kuno kuzakula pa matoilet kena kwa mafathers anangotikonda nkutita adopt kumene basi kabandika chakayambika basi nakhanga talembedwa kantchito lero nkumapeza shati lero tili pano talauza timavutika kanthawi kuti tisankhe shati yoti tivale faza chuluka galma tosa kuma sintana anayi musonga masera moyo umachokera kutali nditudi nkhani yakunena kuluwa ndi nkhani yayikulu kwambiri ena amene mukuzunzika padakali pano maisisa kuti mupezepeze mofutika mulungu adzakupatsani osadandaula sicho cholemekezeka china chilichonse chimene timafuna yes mulungu adzatipasa chimene chimangofunika determination kusimikiza kuti ineyo ichichi ndikuchifuna ine nditha kuchula zinthu zingapo zimene ndinazitchula ndili nazo kutali kwambiri ndimakonda kuwauza brother wangu oponda naye timamuti mavuto makonda kundimenya pafupafupi poti tinali kupondana koma nthawi zambiri ndimamuwuza kuti komatu iweyo ineyo ndizakhala kwakutuwakutuwaku iweyo ngono kundimenya ine nzakhala kunoko nzakhala MP ineku ine mwakuti pena nimatoka wankhula mawu mwina nangasita psha mtima zakulemba ntchito chacha komano zimanenedwa pachimana chifukwa cha focus ya zimenezi lero li yayi anthu achito ali kwambiri maono olemekezeka anthu achito ambiri ngumbi yatapita kunyumba kuja si amabweresa angapo nditi hadi atine kumene kukuza ndo zobweresa anthu osiyana tsono ichi ndiye beru lija beru lapo yamba nali limeneli kumene vanhu vamene ndi ma memories chifukwa I used to enjoy kuimba beru limeneli la chiwaya timachita kukoka timakoka lokuti you need a lot of weight chifukwa ndilolemera kwambiri ndio umachita kulowa mkatimu malo mkatimu ndio umachita pool ukalichita pool limalira ndio mukuchita so pool iwe ukamaza bwera it's like siso choncho na jonsi chikutangaza choncho cha heavy you balance up ndio ukabwera choncho chikunyamulaso ndio mmanjoya nacho chimachito kanganira especially kaka misa ya ulemu ndi nyimbo ya ulemu kumamba timayenera kuimba beru throughout the song ndi it was party because misa ya ulemu kwa mulungu kumamba ndipo pasi pano tendere nyimbo ya ulemu ndi mapemphero athu a misa nyimbo imene simalephera wasemba nena kuti tipere ulemu kwa mulungu kumamba ndi Catholic timayimba nyimbo ndi nyimbo yoti ili mu liturgy so likakhala kuti ino misa yoyo ndi achaka ndiyoti special mass ya celebration ngati ya Pasaka nyimbo imene tikamaimba ulemu uja timazayenera kumayimba maberuwa throughout that song mali ya maberu chalichi mali ya maberuwa ndeti makanganira nanu kuzaimba beru imene oti timachita kuchera pamene papa kusunga magi kuti ndimba ndine lero ndetolera nukuti paja mata panopa mwandionesano chipatala apa chipatala maona ndipo fua ndikudziwa kuti umene kondewe kunene kankati kumene mwina makanjo yanso nthawi imene ndipo kumene kuli magrocery kumene ku mabala kumene kuli zambiri of course tikupita apo tikuonesa Benison nyumba za anthu ma prominent personalities kumbe yatipana ida achina loga kuno tikafika pakona paja mona Chembekezo motel imene janali ya Jacob Chembekezo amene anali ndithu akuluakulu athu mbalaka muno amene mmasi yenu mukukula kwa basi anatipasa mwina munamva za Chembekezo tateni tipita tikaone kandi pomwe pene program ikupitirira teno